begin with a top story. Bihar Chief Minister Nitish Kumar's bizarre remarks in the State Assembly, almost in graphic detail, on population control have triggered a huge controversy, with the BJP calling them, that's his words, vulgar. The Chief Minister made the remarks while underlining the need for girl education to check population growth. Here's a report. 50% है तो कम से कम हम 65% कर दें, ताकि 22 से आगे तो 65% कर दिया जाए 50 की जगह पर। It was supposed to be a debate on caste census in Bihar Assembly. But the discourse spiraled down the gutter as Nitish made sexually loaded comments objectifying women. शादी होगा लड़का लड़की में तो जो पुरुष है वो तो रोज रात में जो सदिया होता है उसके साथ करता है ना, तो उसी में और पैदा हो जाता है। और लड़की पढ़ लेती है तो हमको मालूम था कि वो करेगा, ठीक है, लेकिन अंतिम में भीतर मत घुसाओ, उसको बाहर कर दो। करता तो है। This was definitely not a one-off incident, because he repeated the comments in Vidhan Parishad as well. अगर लड़की पढ़ जाएगी तो जानते हैं लड़का और लड़की का जो होता है शादी, तो लड़कवा तो रोज लड़किया के साथ रतवा में सुतवे न करता है, तो रतवा में सुतता है तो उसी में रहता है पनिया भी, इसमें भी। और उसी समय लड़की जो है कहती है कि ठीक है रात में करो, लेकिन अपना जो तुमको निकलने लगे तो बहरवा निकाल के बाहर फेंक दो। Watch how uncomfortable women lawmakers were, flinching as Nitish continued to refer to women as objects of sexual release. But those sitting next to Nitish were laughing as he made the disgusting comments. They tried to paint it as sex education. तो सेक्स एजुकेशन के बारे में, और जब भी सेक्स एजुकेशन की बात की जाती है तो इसकी लोग जो है शर्माते हैं, हिचकते हैं, तो उससे लोगों को बचना चाहिए। तो स्कूलों में पढ़ाई होती है भाई, साइंस बायोलॉजी, उनका कहने का मतलब आबादी कंट्रोल जो है क्या करना है वो प्रैक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया। तो इससे लोगों को गलत तरीका में नहीं लेना चाहिए। It should be more taken as a sex education. BJP has lashed out at Nitish, women lawmakers highly disgusted by the language of Chief Minister. बहुत ही शर्मनाक और शर्मसार कर देने वाला माननीय मुख्यमंत्री जी का बयान, जो बिहार की आधी आबादी को उन्होंने आज अपमानित किया है। जो पर्दे के पीछे जो लज्जा, जो महिलाओं की सर पे आंचल और पल्लू, जो सारी विषय जो होती हैं, उसको आप सरेआम आज बाजार में एक तरह से खोल कर रख दिया। क्या आप साबित करना चाहे, क्या आप बताना चाह रहे थे? India Alliance is silent. Sonia, Priyanka, Supriya Sule, leaders who claim to be champions of women's rights, seem to be okay with this filthiest objectification of women. Can Nitish continue as CM and get away by making such comments? Bureau Report, Republic TV.